Yusuf ben. Sen misin? Bu kadar küçük birini beklemiyordum. Ne istiyorsun? Bu kız kim? Gazeteci, bağımsız. Niye buluştuk şimdi bunlar? Ne bileyim ben. Çolak'la görüşmek, onunla röportaj yapmak. Onun istemediği hiçbir şey yazmayacağım, merak etmesin. Çolak kimseye konuşmaz. Bana konuşabilir ve bana güvenebilir. Ben kimsenin adına gelmedim buraya. Sorarım ama kabul edeceğini sanmıyorum. Lütfen ona ısrarcı olduğumu söyle. Boş masanız var mı? Şu ikisi boş. Şu ikisi. Evet, evet. Başçavuş Ateş. Söyle Ateş. Komutanım şahsı dediğiniz gibi yaptık. Tamam. Bir gelişme olursa hemen haber verin. Emredersiniz komutanım. Ateş, Buyurun komutanım. biz düğüne gidiyoruz. Kızım burada. Sana emanet. Emredersiniz komutanım. Evi ne yaptın? Arabayı ne zaman sattın? Evi ne zaman satacaksın? Ne haber? Nereye gittiniz? Geyik bunların hepsi ya. Of, ben çok sıkıldım. İşim var şu an. Tamam da 2 laf et bari. Meşgulüm diyorum sana. Ay canım. Gören de dünyayı falan kurtarıyorsun sanacak. Orası hiç belli olmaz. Daha önce kurtarmışlığımız var. Okey oynayarak mı kurtaracaksın dünyayı? Bu okey değil. Başka bir şey. Yok. Bunlar hiçbir şey konuşmuyor. Delireceğim ben. Oğlum Ateş kafayı çalıştır. Oğlum Ateş kafayı çalıştır. Ya sen ne arıyorsun? Söylesene be. Ben bir şey aramıyorum güzel kardeşim. Kafayı çalıştır Ateş. Ateş oğlum kafayı çalıştır. Okey attı salak. Nasıl? Okey attı. Tabii ya. Okey taşlarıyla haberleşiyorlar. Sar başı sar.
Ne ki bunlar? Koordinatlar. Saldıracakları yerin koordinatları. İyi de neresi? Ben harekat merkezine gidiyorum. Hanımefendi çok özür dilerim. Ben birden heyecanlanınca şey oldu. Yok. Önemli değil Ateş Açar. Ben gideyim.